Lihat stok di kulkas cuma ada tahu sama tempe. Jadi aku langsung ngide buat ini aja. Pertama goreng dulu tempe yang sudah dipotong-potong. Potongnya sesuai selera kalian ya. Setelah setengah matang kayak gini, angkat kemudian tiriskan. Goreng juga tahu yang sudah dipotong-potong. Nah, setelah setengah matang kayak gini, angkat dan tiriskan. Aku potong-potong cabai merah kemudian direbus. Untuk bumbu aku masukin bawang merah, bawang putih, kemiri, cabai merah yang tadi, setengah sendok teh ketumbar, setengah sendok teh lada, dan seperempat sendok teh pala bubuk. Tambahkan minyak goreng dan blender sampai halus. Setelah itu tumis bumbunya sampai matang. Masukkan 2 batang serai, 2 lembar daun salam. Tambahkan air secukupnya. Tambahkan 1 sendok makan gula merah. Setelah itu masukkan tahu tempe yang sudah digoreng. Tambahkan 2 sendok makan kecap manis, 1 sendok makan saus tiram, 1 sendok teh garam, setengah sendok teh penyedap, dan 1 sendok teh kaldu bubuk. Terakhir tambahkan daun bawang. Aduk-aduk sampai tercampur dan siap disajikan. Kalian yang bosan tahu tempe cuma digoreng aja, bisa dibikin kayak gini. Terima kasih, selamat mencoba.